Ơ tơmai tơyŏng kiăng khăp. Jing hrơi anai hrơi năm, hrơi khua tal năm, jing mơyang thŭn C anai, jing mơ̆ tơlơi mơak klă pơmơ̆ tui, Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Matthêô črăn 16, mă mơ̆ng glông 13 truh 19, ta pơmơ̆ hlŏm. Lơ̆m Yêsu Khua truh pơ tring Kaisaria Philip wai, gơñu tơña ƀing juăt tui: Tui arăng laĭ hlơi pô Ană Mơnuih? Gơñu laĭ glaĭ: Đa laĭ Yôhan pô pơñu, đa laĭ Êlia, ƀing pô pơkŏn laĭ Yêrêmia pô dêh sa čô pô pơhiăp Adai. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ƀing ñu: Samơ̆ ƀing gih, ƀing gih laĭ kâo hlơi? Simôn Pêtrô laĭ glaĭ: Ih pô Kristô, Ană Khua Yang Adai, pô hơnơ̆ng hơdip. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Mơyŭn mơak kơ ih, Simôn Bar-Yôna, ƀu djơ̆ ôh čơđeh asar hăng drah kơtăk mơnuih đah pơrơdeh tơlơi anŭn kơ ih, samơ̆ Ama kâo dŏ ƀơi adai. Hăng kâo laĭ kơ ih, ih pô pơtao. Ƀơi pơtao anai amra kâo pơdơ̆ng khul jơnum kâo. Pran kơdrưh dêh čar pơtao ƀu dưi ôh kơ ñu. Kâo amra jao brơi kơ ih boh khuă dêh čar pơtao adai. Dŭm tơlơi ih kol ƀơi lŏn, amra kol mơ̆n ƀơi adai. Dŭm tơlơi ih kol tơleh ƀơi lŏn, amra tơleh mơ̆n ƀơi adai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Khua Yang Adai. Yua anŭn yơh, ơ tơmai tơyŏng, ta pơmơ̆ lĕ mă črăn Matthêô mơyang anai, jing mơ̆ Yêsu Khua ƀing juăt tui tơña ñu: Hlơi laĭ Ană Mơnuih? Anŭn Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Samơ̆ ƀing gih laĭ kâo hlơi? Mơ̆ Simôn Pêtrô ñu mơ̆ pran jua khăp kơtang kơ Yêsu Khua biă, khăp kơtang kơ Ama Adai biă. Yua anŭn yơh ñu laĭ: Ơ Nai, ih pô Kristô, Ană Khua Yang Adai, anŭn hăng khăp ih nanao. Anŭn yơh, abih ƀing ta, ayŏng adơi ƀing ta anŭn mơ̆n, ta bơni bĕ kơ Ama Adai. Yua kơ Ama Adai yơh ñu pơtrŭn rai Ană ñu sa čô, trŭn rai pơ lŏn tơnah anai, đah mơ̆ git gai, kiăng ta hmư̆ hiăp tui Yêsu Khua pơtô. Anŭn kơ ta đaŏ gưt kơjăp khăp kơtang. Ta bơni bĕ kơ Ama Adai, ñu rơh pơjing lĕ lŏn tơnah, kiăng kơ ta tiŏ tui. Ñu brơi kơ ta ană ƀơ̆ng, ană huă, ană mơñum, ană sĕ jua. Tui angin hơjan ñu brơi kơ ta. Đôm ta kơnao yơh. Ta tiŏ tui ñu bĕ, ană đah ta mơjing mơnuih tơpă, mơnuih sĭt, ta tiŏ tui nao. Ta triăng đŏk hră hiăp. Yua kơ hră hiăp anŭn ta pơhiăp tơma Adai, ta pơhiăp tơma Khua Yêsu anŭn. Anŭn anăm mơnuih ta tiŏ tui nao kơ Khua Yêsu, kiăng pơrơđah pran đaŏ gưt kơ ñu. Gưt kơjăp khăp kơtang, ñu laĭ lĕ kơ ta. Ƀu ta kol mơ̆n anŭn rŏng lŏn, ăt kol mơ̆n ƀơi adai. Ta tơleh mơ̆ng rŏng lŏn, ăt tơleh mơ̆n ƀơi adai. Yua anŭn ta krăn bĕ mơnuih ta soh sat. Đah ta tơleh, tơlơi soh ta mơ̆ng rŏng lŏn anai, đah ñu tơleh ƀơi adai dih, ăt ñu tơleh mơ̆n ta. Kâo rơkâo mơ̆ng amĭ Maria, ama Yôsep, hăng Khua Yêsu. Jing kâo bơni pơang, ñu brơi jua kơ ta nanao. Jing ta tiŏ tui ñu nao, bơni Khua Yang.